Dicen que la verdad se esconde a simple vista. Y durante generaciones, miramos hacia otro lado. A través de los pubs irlandeses de Boston, los cementerios de Galway y las mesas familiares de Chicago, se transmitió una sola historia, como una reliquia. Los irlandeses de cabello oscuro, los de mirada penetrante y piel oliva, no eran como los demás. Eran diferentes. Especiales. Marcados por una sangre que no les pertenecía. Eran hijos de supervivientes. De naufragios. La historia dice así: en 1588, tras un intento fallido de invasión española de Inglaterra, decenas de barcos de la Armada Española naufragaron frente a la costa occidental de Irlanda. Los marineros, varados y desesperados, encontraron refugio en aldeas irlandesas. Y de su unión con mujeres locales, nació un nuevo linaje. Misterioso. Taciturno. Oscuro. Lo llamaron los irlandeses negros. Y durante años, la gente lo creyó. Quería creerlo. Porque ¿quién no preferiría rastrear su sangre hasta un romance español antes que hasta el hambre o la colonización? Pero ¿y si te dijera que es mentira? No hay ningún pico de ADN español en el genoma irlandés. Ninguno. Ni en Galway. Ni en Mayo. Ni en Donegal, las mismas costas donde se suponía que prosperarían estos supuestos descendientes de naufragios. Genetistas como Dan Bradley, del Trinity College, hicieron las pruebas. Escanearon los marcadores. Cruzaron haplogrupos ibéricos. Y lo que encontraron fue silencio. Ningún rastro de integración masiva de españoles. Ninguna evidencia de que esos marineros se quedaran. Ningún legado de genes oscuros dejado en la tierra. Sin embargo, el mito persiste. ¿Por qué? Porque para quienes emigraron, especialmente a América, la historia importaba. Se convirtió en un escudo. Una versión romántica de la pobreza y la exclusión. Ser irlandés negro significaba que venías de la fuerza, no de la lucha. De guerreros, no de hambre. Era más fácil creer en historias de amor escritas por las olas que en la verdad silenciosa escrita en los huesos. Pero el ADN no miente. Y lo que revela, lo cambia todo. ¿Por qué si no fueron los españoles, entonces quién le dio a Irlanda sus rasgos más oscuros? ¿De quién corre la sangre en esos ojos castaños profundos, mucho antes de que los barcos llegaran a estas costas? Ese misterio comienza con una mujer sin nombre. Pero ahora tenemos su rostro. No tenía nombre, pero conocemos su rostro. Y no se parecía en nada a la leyenda. Porque la verdad, resulta, no solo estaba enterrada en tumbas antiguas, fue retorcida en algo cruel, hace apenas unas generaciones. En la América del siglo XIX, el término irlandés negro no susurraba amores españoles ni naufragios románticos. Silbaba. Se escupía como veneno en muelles y callejones, un insulto, no una historia. Una etiqueta pegada a los inmigrantes irlandeses hambrientos, recién bajados de los barcos tras la hambruna. Hombres, mujeres, niños, piel quemada por el sol y el trabajo, cabello oscuro por el hollín y la ceniza. Y para la clase dirigente, se veían demasiado oscuros. Demasiado extranjeros. Demasiado parecidos a las personas que Estados Unidos ya odiaba más. Así nació un nuevo término, destinado a empujar a los irlandeses hacia los márgenes raciales. A marcarlos como no del todo blancos. A clavarlos junto a los afroamericanos, en la misma tierra de nadie social. Irlandeses negros. No un cumplido. No una historia de origen. Una advertencia. Un término nacido para segregar, como dijo un académico. ¿Ahora llevado con orgullo? Porque aquí está el giro. Con el tiempo, la vergüenza fue engullida y reescrita. Los descendientes de esos inmigrantes maltratados crecieron escuchando la frase usada de otra manera. En susurros de asombro. En tonos románticos. En libros y películas, en los chismes del vecindario, se convirtió en otra cosa.
Un misterio. Una insignia. Un mito del que querías formar parte. Ser irlandés negro significaba que eras único. Resiliente. Sombreado de intriga. Se convirtió en una forma de sentirse elegido, no perseguido. El dolor fue reetiquetado. La vergüenza, reformulada como estilo. Pero incluso mientras esa ficción se arraigaba, permanecía una verdad más profunda, una que no tenía nada que ver con América, ni con España, ni con la política racial. Porque mucho antes de que los barcos se estrellaran o se acuñaran insultos, ya había algo en la sangre irlandesa. Algo más antiguo. Algo primordial. Algo que no vino de fuera. Nació aquí. Y finalmente lo encontramos, dentro de los huesos de una mujer que antecede a todas nuestras historias. No fue importado. No se heredó de marineros, ni de inmigrantes, ni de extraños en costas lejanas. Siempre estuvo aquí, esperando en la tierra. Justo a las afueras de Belfast, bajo la suave tierra de Ballynaatty, los arqueólogos la encontraron. Enroscada en un túmulo funerario, intacta durante más de 5000 años. Sin nombre. Sin lápida. Solo hueso y silencio. Hasta que la ciencia habló. Extrajeron ADN de sus restos, el primer genoma completo jamás recuperado de la antigua Irlanda. Y lo que reveló rompió todos los estereotipos. Tenía el pelo negro. Ojos marrones. Piel de tono oliva. No pelirroja. No pálida. No la celta rubia y pecosa que nos enseñaron a imaginar. Era algo diferente. Más antigua. De ascendencia mediterránea. Hija de agricultores neolíticos que habían migrado, lentamente, desde el creciente fértil, a través de Europa, por Iberia y finalmente, hasta esta fría isla atlántica. ¿Y la parte más inquietante? Su rostro. Mediante reconstrucción forense, los científicos reconstruyeron su semblante. No en teoría, en detalle. Nariz, mandíbula, color de ojos. La imagen ahora está en museos. Y cuando los irlandeses la vieron por primera vez, se quedaron helados. Porque no parecía extranjera. Parecía familiar. Como una abuela. Como una vecina. Como alguien que podrías cruzarte en una calle de Galway y no pensar dos veces. Lara Cassidy, una de las genetistas principales, llamó a su genoma un capítulo perdido, prueba de que la Irlanda moderna no comenzó con los celtas ni con el cristianismo. Comenzó con ella. Esta mujer, esta agricultora, esta constructora de tumbas, llevaba en su cuerpo los rasgos que ahora llamamos misteriosos. Nunca fue la excepción. Fue el modelo. No era una nota al pie. Era la primera madre. ¿Y si ella estuvo aquí antes que nadie? Entonces quizá la verdadera pregunta no sea de dónde vienen los irlandeses negros. Quizá sea, ¿por qué la olvidamos? Entonces, ¿por qué la olvidamos? Porque apenas unos siglos después de que la primera madre de Ballynaatty fuera enterrada, algo cambió. Algo enorme. No fue una lenta deriva de cultura, ni una mezcla pacífica de tribus. Fue un reemplazo. Hace unos 4.400 años, llegó un nuevo pueblo, portando cobre, caballos y algo mucho más poderoso, genes que reescribirían el rostro irlandés. Venían de la estepa euroasiática, avanzando hacia el oeste con la cultura del vaso campaniforme, llamada así no por sus armas, sino por sus vasijas. Pero no fue la cerámica lo que dejaron como marca más profunda. Fue un genoma. Los pueblos campaniformes portaban rasgos que la mayoría ahora asociamos con los irlandeses, piel pálida, ojos claros y algo raro para esa época, la capacidad de digerir la leche en la edad adulta. No se mezclaron con los agricultores neolíticos. Los sobrepasaron. En apenas unas generaciones, los datos genéticos muestran un casi total reemplazo de población. Las antiguas líneas, como la de Ballynaatty, desaparecieron de la mayor parte de la isla. Desaparecidas. Borradas.
sustituidas por sangre nueva y nuevos rostros. Y, sin embargo, algunos fragmentos sobrevivieron. En las remotas costas occidentales, escondidas en valles con muros de piedra y acantilados azotados por el viento, algunos ecos se conservaron. Un ojo más oscuro aquí. Un matiz más moreno allá. Rasgos que desafiaban el dominio campaniforme, transmitidos en silencio de madre a hija, de padre a hijo. Y ahora, miles de años después, esos mismos rasgos aún emergen. No como anomalías, sino como prueba viviente de que no todo puede ser reemplazado. El aspecto irlandés, el que estampamos en recuerdos y cuentos ilustrados, quizá no sea el original. Ni siquiera quizá sea la mayoría. Lo que plantea la pregunta. ¿Y si el aspecto irlandés que la mayoría imagina no es originalmente irlandés en absoluto? Porque bajo la piel clara y los ojos azules, algo antiguo todavía parpadea. No en museos. No en mitos. Sino en los rostros de la gente que camina hoy por las calles. Algunos rasgos se negaron a morir. Y aún se esconden a simple vista. No desaparecieron. No del todo. Porque mientras la mayor parte de Irlanda fue reescrita por la marea campaniforme, la costa occidental se resistió. Recordó. No en monumentos. No en libros. Sino en la sangre. Cuando los científicos de la Irish DNA Atlas comenzaron a cartografiar la estructura genética de la isla, surgió algo extraño. Una anomalía silenciosa. La gente de Galway, Mayo y Connemara, portaba firmas de ADN que no coincidían con el resto del país. No eran totalmente campaniformes. No eran totalmente celtas. Eran algo más antiguo. El profesor Dan Bradley, líder del equipo, lo llamó un eco genético, un susurro del pasado neolítico. Estas poblaciones occidentales, descubrió, compartían una ascendencia más cercana con las regiones vasca y gallega del norte de España que con Dublín, al otro lado de la isla. El vínculo no era solo genético. Era cultural. Los lugares de enterramiento a lo largo de la costa oeste de Irlanda coincidían con los encontrados en la península ibérica hasta los ajuares funerarios. Los patrones alimentarios imitaban dietas atlánticas. Incluso algunos apellidos se remontan a raíces ibéricas olvidadas. Era como si el extremo occidental de Irlanda hubiera conservado una memoria que el resto del país había borrado. Así que quizá, solo quizá, la verdadera conexión ibérica no llegó en 1588 en barcos españoles destrozados. Tal vez llegó 5000 años antes, en olas silenciosas de primeros agricultores, cruzando el Golfo de Vizcaya con semillas, no con espadas. Existe incluso un extraño eco biológico, un patrón biogeográfico conocido como distribución lusitana. Un grupo de especies de plantas e insectos que existe solo en dos lugares del mundo, el noroeste de España y el oeste de Irlanda. No es coincidencia. Es legado. Un corredor de vida olvidado que fluía entre dos costas atlánticas, mucho antes de que se trazaran naciones o nacieran mitos. ¿Y si los genes recuerdan? Entonces quizá las historias también lo hagan. Porque la siguiente pieza de este rompecabezas no proviene de la ciencia. Proviene de un mito. Y ahí es donde la mitología entra silenciosamente. La ciencia abrió los huesos. Pero las historias ya susurraban la verdad. Mucho antes de que la genética rastreara esa línea de sangre atlántica, los irlandeses contaban cuentos de un pueblo que venía del sur. Guerreros. Poetas. La última oleada de invasores en el gran libro de las invasiones. Se llamaban los milesios. ¿Y su origen? Iberia. El mito dice así: los hijos de Miles Paine, un noble guerrero de lo que ahora llamamos España, navegaron hacia el norte hasta Irlanda. Lucharon contra dioses. Conquistaron druidas. Y se convirtieron en los antepasados de los gaélicos. A los oídos modernos, suena a leyenda, pura mitología. Pero ¿y si no lo fuera? ¿Y si el folclore recordara,
lo que la historia olvidó? Porque ahora, las pruebas genéticas coinciden, no con la cronología, sino con la geografía. La conexión ibérica, los rasgos transmitidos a través del ADN irlandés occidental e incluso el puente de especies lusitanas. Todos apuntan a una migración olvidada. Tan antigua, que se deslizó de la memoria al mito. Quizá los milesios no eran ficción medieval. Quizá eran un eco, distorsionado por el tiempo, pero arraigado en algo real. Un recuerdo de agricultores neolíticos o incluso de navegantes de la Edad de Hielo, cuyas historias sobrevivieron a sus nombres. La tradición oral, al fin y al cabo, no es solo fantasía. Es memoria muscular cultural. Transmitida, remodelada y repetida, hasta que los hechos se erosionan, pero la dirección permanece. Norte. A través del agua. Desde la Tierra del Sol. No de naufragios. De supervivencia. ¿Y si las leyendas más antiguas conservan fragmentos de verdad genética? Entonces quizá la siguiente pista no esté en lo que imaginamos, sino en lo que aún llevamos dentro. Porque la mitología nos dice de dónde creíamos venir. Pero el ADN nos dice de dónde venimos en realidad. Y ahora, tras siglos de historias, exilio y reinvención, es hora de preguntar. ¿Qué dice realmente el ADN irlandés moderno? ¿Qué dice realmente el ADN irlandés? Que nunca ha sido solo una cosa. Cuando el Irish DNA Atlas finalmente trazó el genoma de la isla, utilizando personas cuyos 8 bisabuelos procedían todos de un mismo radio de 50 kilómetros, los resultados no revelaron una nación. Revelaron un mosaico. 10 agrupaciones genéticas distintas. No solo gaélicas y orgullosas, sino estratificadas, complejas, a veces contradictorias. En el noroeste, las antiguas líneas de sangre gaélica permanecieron fuertes, intactas por las posteriores mareas de conquista. Pero en el este, la impronta de la ascendencia anglo-normanda era profunda, transmitida por caballeros y colonizadores que reescribieron los castillos y apellidos de Irlanda. ¿Más al norte? Sombras vikingas, rastros inconfundibles de ADN escandinavo todavía corriendo por las venas en Dublín y Waterford. Un susurro de los saqueadores noruegos convertidos en colonos. La isla nunca fue una tribu homogénea. Fue un palimpsesto, cada invasión y migración escribiendo encima, pero nunca borrando del todo lo que había antes. Y ese es el verdadero secreto. No existe un único genoma irlandés. Ni un solo origen. Ni una sola historia. Hay capas, gaélica, nórdica, normanda, preséltica, ibérica. Cada una se combina de forma diferente dependiendo de dónde estuvieron tus antepasados, y cuándo. Entonces, ¿quiénes son exactamente los irlandeses negros? Depende de dónde te encuentres. En Ulster, podrían remontarse a los mercenarios Gallow Glass y a los colonos escoceses. En Kerry, a los agricultores ibéricos que nunca se marcharon. En América, a los insultos rebautizados de la supervivencia tras la hambruna. Y, sin embargo, a pesar de toda esta complejidad, todavía hay un rostro. Una mujer. Vivió hace 5000 años, pero sus rasgos, su piel, su cabello, su mirada, no desaparecieron. Siguen vivos. En tenderos. En maestros. En hijos e hijas que nunca oyeron su nombre, pero llevan su legado en su reflejo. Conozcámosla. Porque a veces, la mejor manera de entender la historia es mirarla a los ojos. Ella no escribió la historia. Ella se convirtió en ella. 5000 años antes de los apellidos, los reinos o los santos, caminaba entre la hierba alta fuera de lo que hoy llamamos Belfast. Cosechaba granos que su pueblo trajo de tierras empapadas de sol. Vivió, murió y fue enterrada en una tumba, largamente olvidada. Hasta ahora. Porque esta mujer sin nombre, la mujer de Balina Ati, ya no es solo huesos en un yacimiento. Tenemos su genoma. Y tenemos su rostro. Y no parece antigua. Parece familiar.
Reconstruido por artistas forenses y genetistas, su retrato sorprende incluso a los científicos que la desenterraron. Piel de tono oliva. Ojos marrón oscuro. Cabello negro que se riza ligeramente en las puntas. Podría estar haciendo cola en una tienda en Galway. Enseñando historia en Cork. Riéndose en una foto familiar de Limerick. Y aquí está la parte que te deja sin aliento. No es solo una curiosidad. Es familia. Su ADN sigue vivo, incrustado en la gente del oeste de Irlanda. Especialmente en esos rincones remotos, bordeados por el Atlántico, donde sus descendientes se asentaron y se quedaron. Millones llevan fragmentos de su historia. Aunque no conozcan su nombre. Aunque les hayan dicho que sus rasgos proceden de españoles naufragados o de registros de inmigración manchados por la hambruna. Porque la ciencia demuestra lo contrario. Ella no era una extraña. Era el principio. La raíz de los rasgos más oscuros de Irlanda, no extranjeros, sino fundamentales. Y sin embargo, en algún lugar entre invasiones e invenciones, entre guiones coloniales y sueños de diáspora, enterramos su verdad. Reemplazamos su memoria con historias que nos resultaban más seguras, o más sencillas, o más románticas. Pero su rostro no miente. Y ahora, al mirar sus ojos, ojos que aún nos devuelven la mirada a través de siglos de supervivencia, tenemos que preguntar: ¿por qué tardamos tanto en verla? No tenía nombre. Pero tenemos su rostro. Y, sin embargo, enterramos su verdad, bajo capas de mentiras. Tuvimos su rostro, durante años. Tuvimos su genoma. Sus huesos. Los datos. Pero apartamos la mirada. Porque a veces, la verdad no es lo que la gente quiere. Lo que necesitan, es una historia. Así es como sobrevivió el mito de la Armada Española. No por los hechos, sino por el anhelo. En América, los inmigrantes irlandeses huyeron de la hambruna, la suciedad y la muerte, solo para que les dijeran que eran inferiores. No del todo blancos. No del todo bienvenidos. Así que buscaron un pasado mejor. Un origen más elegante. Uno que les hiciera sentirse conectados con el romance, con Europa, con la historia de mangas de seda y costas soleadas. Entonces entran, los españoles. Una bella ficción. Exótica. Católica. Civilizada. Europea. No primitiva. No pobre. La mentira nunca nos fue impuesta. No la heredamos. La elegimos. Porque era más fácil creer que tus ojos oscuros venían de la nobleza naufragada que de un agricultor olvidado en el barro neolítico. Más fácil vincular tus rasgos a la pasión y la poesía, que a una ascendencia enterrada en piedra fría. Pero ahora la ciencia descorre el telón. Dice, no eres extraño por un accidente. No eres misterioso por un mito. Eres antiguo, porque tus raíces son más profundas que la memoria. Y, sin embargo, la pregunta persiste. ¿Cuándo la ciencia reescribe las historias en las que construimos nuestro orgullo, roba algo sagrado? ¿Despoja de magia? ¿O revela algo aún más poderoso, una verdad tan antigua que sobrevivió a cada mito? Porque la identidad no es solo historia. También es movimiento. También es migración. Y esa historia, la escrita no en leyendas, sino en genes vivos, no ha terminado. De hecho, todavía se está moviendo. Porque justo al otro lado del océano, en una diminuta isla de volcanes y ceniza, espera otro capítulo de la historia de los irlandeses negros. Esa historia no terminó en Irlanda. Se derramó a través del mar. Porque mientras los mitos sobre marineros españoles prosperaban en la diáspora, la verdadera diáspora esculpió algo más extraño. Algo crudo. En la isla caribeña de Montserrat, todavía se llaman a sí mismos irlandeses negros. Pero aquí, el nombre es literal. En el siglo XVII, miles de irlandeses fueron enviados como sirvientes contratados. Muchos nunca regresaron.
Vivieron, trabajaron y soportaron junto a africanos esclavizados. Con el tiempo, las líneas de sangre se difuminaron. El dolor y la supervivencia se entrelazaron. Y de esa colisión, nació una nueva identidad. Niños con apellidos irlandeses y rasgos africanos. Familias que rezaban con ecos gaélicos en sus voces, mientras tocaban tambores con ritmos traídos de África Occidental. Comunidades que mantuvieron piezas de ambas herencias, no como mito, sino como realidad vivida. Lo que comenzó como un insulto, se convirtió en supervivencia a través de los océanos. Incluso hoy, Montserrat es llamada la Isla Esmeralda del Caribe. Calles llenas de O'Briens, Ryans, Murphys, nombres grabados en registros de esclavos y registros parroquiales, ahora llevados con orgullo por personas cuya piel cuenta otra parte de la historia. Aquí, el término irlandés negro no se oculta en el folclore. Respira en la canción, en los apellidos, en los rostros de una comunidad que nunca olvidó. Y ellos también, son parte de esta historia inconclusa. Los números no mienten. Los genomas no se doblan. Pero el ADN por sí solo, no puede decirnos quiénes somos. Porque la identidad no trata de pureza. Nunca lo hizo. Trata de supervivencia, a través de la hambruna, la conquista, el exilio. Trata de memoria, historias susurradas en las mesas, mitos tejidos para ocultar la vergüenza, para construir orgullo. Y trata de transformación, convertir insultos en insignias, convertir fragmentos en pertenencia. Nuestros rostros recuerdan lo que nuestras historias intentaron borrar. El cabello oscuro. Los ojos marrones. La piel que lleva ecos de campos de trigo en el creciente fértil, de pescadores cruzando el Golfo de Vizcaya, de agricultores que construyeron tumbas de piedra antes de que llegara el primer celta. La verdad es más difícil que el mito. Pero quizá, sea más rica. Así que aquí está la pregunta, si la ciencia desmantela nuestros mitos, ¿también puede ayudarnos a construir otros nuevos, más verdaderos? Unos que no borren quiénes somos, sino que honren cada capa que nos formó. Porque esta historia no ha terminado. Y la próxima vez, seguimos la línea de sangre atlántica olvidada, desde las montañas vascas hasta los acantilados irlandeses.